Wel, i ni'n mynd i wneud y stoln heno, na beth i ni'n mynd i wneud, twel? O'r Almaen. Beth maen nhw'n yn cael ar ddydd Nadolig, mae'n debyg. Ie, ie. O, wi'n cofio mam yn neud y reciting, ti'n gwybod beth fi'n defnyddio heno, blynydde nôl. Wyt ti? Dim ond mae marzipan yn hwn heno nawr, ti'n gweld? Fi'n gweld, ie. Le gyson nhw'r recipe? O'r fyddin gynta? Wel, O'r sa i'n rhyfel gwbod. gynta, ti'n gwybod? Rwy'n wedi wneud e, te? Sure, dwi, ie. Nawr den, mae pown a hanner o gan cryf plaim mewn fan hyn. Can cryf, ni gen i Plaim, ie, can cryf, plaim. A mae da fi crôn oren a lemon. Reit. Nawr den, miwn i fyna, dwi'n mynd i ddod i 6 owns o sultanas. Sultanas. O! Roi, pa'i roi sioc i fi. 6 owns o gwrens. Gwrens yn dod. Ie, a 4 owns o siwgr. O'n i'n cofio, 4 owns o siwgr. Ie, mae'n i. Ho, ho. Llwyed o mixed spice. Reit. A 4 owns o cherries, ceirios, wedi, wedi torri lan yn hanner. Na Glacé, ti, glacé. Glacé. Nawr ten, cymysgu hwnna gyd a'i gilydd gynta. Fel bod y, y cynhwysion i gyd wedi mynd trwy'r can, ti'n gweld, neu'r blawd, yn fe? Mae'r mae gwir y gogledd yn gweud. Gymysgu yn sych chi'n ta. Cymysgu, nawr ten. Newch dwll fanna nawr. Ie. Nawr den. Ti'n meddwl beth sydd 'da fi fan hyn? East. Berem. Berem, sgol. berem, ie. O, sgol fe'n ffrotho lan, fresh, twel. Mae'n fybls i gyd. O, mae'n lyflu. Na, mae 2 owns o yeast o ferem, Berem. a bydd lwy, llawn llwy de o siwgr, a chwenina pan mae fe'n ffrotho lan fel la. A mae hwnna'n profi bod fe'n fresh i ti. Os mae'n ffrotho, mae'n fresh. O, a'r lliw hefyd yn binc neis fyna, lyflu. Reit, na hwnna. Nawr den. Man hyn, mae da fi doi wy, twel? Reit. Nawr, so ti'n dod i'r ddoi wy ne ar ben y berem, bydde fe'n i ladd e, achos bydde fe'n cael chill a sioc, twel. Bydde fe? Mae'n dwy, mae hwnna'n. Mae'n bwysig mewn bywyd, pan O, adod na. i dim o'r ach a beth sy'n dwy. Na, na te, ond fan hyn, mae da fi 6 owns o fenyn a hanner peint o lath wedi twymo. So, Dwi'n gweld e, wy'n mynd i dwymo yr, y wyau lan, lle bod y bere mae'n cael chill. Reit. Nawr te, miwn na fe i hwnna. Nawr te, beth ni'n mynd i wneud nawr yw cymysgu hwnna i gyd gyda'i gilydd. Nawr, fydden ni'n hoffi wneud hwn, wy bod yn weid yn nwylo. Actually, amser yw'n e? Ond mae rai roi amser, ti'n gweld. A allu di ddim hastu is i godi, mae rhaid ti roi amser iddo fe, twel? Hwnna wir, ydy. A beth wnaetho i oedd gwneud y cymysgedd a gadael e dros nos. Na beth wnaetho i, twel? Ie, fi'n gweld. Gadael e dros nos. Nawr Ie, te, reit, na hwnna. Dwi e ddim wedi cymysgu'n iawn, a mae eisiau bwno fe wedyn ni fel se fe'n dod fel tost bara. Ond mae rhaid ni adael hwnna nawr. Gair yr wythnos yw Ar bwno ôl fe. i chi gymysgu fe i gyd, ga, da, fel o'n i'n gweud, gallai i godi wedyn ni, os oes amser da chi dros nos. Fel o'n i'n gweud, chi ddim rysio pethach, Na. ddim o gwbl. Na, mae'n dyfu fan hyn nawr, twel, yn barod. Reit. Mae hwn wedi bod yn codi dros nos dy fi. Ie. Nawr, den. Nawr, beth ydw i'n mynd i wneud nawr yw siapo hwn nawr. Nawr, mae gafel nawr, twel. So bod ti'n gallu wneud un. Fi'n gweld. Nido, ti'n gweld? Ie, ie. Nawr ten. Nawr sy'n eisiau rowlyn pin a dim. Flatno hwn mas tyma bach nawr. Muscles, defnyddio'r muscles, ie. Reit. Muscles, ie. Nawr. Nawr, allu di i wneud hwn mewn tin sgwar, neu mewn tin rown. Ie, reit. Beth yw'n mynd i wneud gynta nawr? O, beth sy ti fyna nawr, Roy? O, rhywbeth i ti'n Chest, mae'n chest i ar dan. Mae'n chest i O, pwr dab, dwi di'n gwely'n gynnar nawr. Mae'n chest i gael traws fynydd yn un. Ydy. Menyn nawr dros hwnna. Reit. A mae da fi fan hyn nawr y marzipan, twel? Ie, siabod yn un. Fel sausage, ynddi? O, mas, right? Fel banana So, mi hir. ddod i hwnna lawr y canol fyna. Ie. Mae'n bach yn ormod. Wy'n mynd i rowlo hwn nawr rown. Ie. Right. Twel? Fel sausage. Ie. A dod i fe mewn yna. Nawr ten. Nawr, nawr hwnna nawr, mae rai gallwn hwnna i godi eto. Reit. Right? Cyn Godi bo fe yn mynd. Ond allech chi ddod i fe mewn tin rown fel un, Ie. neu gallwn e fod fel na y tin sgwar. Ond mae rai chi adael hwnna i godi to am awr. Fi'n gweld, fi'n gweld. Nawr, dyma un dyn i fan hyn yn barod. Hwnna mynd Brwsio mewn. hwn am bach o fenyn. Ie. Mewn i'r ffwrn am hanner awr, 180 Celsius. Ie, mae'r tibere fan'na, na, can i. Ie, 180, 350 Fahrenheit gas 4. Na fe. So, mewn â Dyna ni barod, nawr. na ni, prima, prima, fel maen nhw'n gweud yn Mönchengladbach. Dewch nôl nes ymlaen. Mae fe wedi dibynnu nawr, ti'n gweld? A dodwch ddigon o icing sugar ar ei benne. A beth sy'n neisach na dod i fe ar y ford fel na dydd Nadolig a'r ffrwythau ffres rown iddo fe, ti'n gwybod? Dwi'n mynd sych, mae'n hyfryd. Mae yn... Wel, na, dwi'n Gyda mynd ni sych. Gewn ni Na das fe, di gewn ni nawr. das Gewn ni yna. das, nawr den. So, ni'n mynd i roi tyma bach i ti. Reit, Reit. mae hwn yn gloi lan nawr te.